A lokazion 55em laniverser nou lindepandans, Onyx Entertainment, an kolaborasion avek Top FM, nou pe organiz enn gran sware sega angaze an omaz a Bam Katayan ek Steven Chignin, samdi le 11 mars, dan Garden Eden, Jin Fey, Riche Terre. A sa lokazion la, pou ena enn gran konser par Nitish Jogana. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Bruno Mouken. Donn mwa enn koudme pou rid sa saret la. Zafer de pie. Ruben Gopal. Li asize omilie lamer. Dan so lebra. Sega nou zanset. Pou arete, mo napa kapav arete. Sikile mwa, mo bizin sikil li amo. Kanen Saminaden, Ten Mouken e Sky Crew. Pou ena osi enn gran lapis de dans, kot bann DJ kouma DJ Angel, DJ Dylan Faya e DJ Makia pou met enn siperb lafaya. Gran sware sega angaze an omaz a Bam Katayan ek Steven Chignin, samdi le 11 mars, dan Garden Eden, Jin Fey, Riche Terre. Biye apartir 600 roupi. Telefonn toutswit lor 5 839 58 27 ou 5 909 80 16. Un événement supported by Vassen Shopping Center. Lakoz zot kouler, zot pe pas mizer lor sa later ki nou apel Lafrik, mo bann frer.